أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو الغفور الرحيم. لرضا الله تعالى وللقبول إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. خصوصا لروح مربي روحنا وأستاذنا محمد زيني بن عبد الغني، ولروح أستاذنا كي الحاج أحمد زهدي النور، ولأرواح والدينا ووالديكم، ولأرواح من أسس وبنى هذا المسجد المؤمنين. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبالله حولي واعتصامي وقوتي، فما لي إلا ستره متجللا. فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد، para habaib wa syaraif, para alim ulama, guru-guru agama dan tokoh masyarakat yang ulun muliakan, atalallahu a'marakum. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur sampian seberataan. Bapak, Ibu, hadirin wal hadirat, jamaah Masjid Al-Mukminin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adamallahu sihhatakum. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menyehatakan kita seberataan. Marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah kita sama-sama dapat berkumpul, bermuajahah, bersilaturahim, serta bertatap muka di masjid yang kita cintai ini. Salawat dan salam semoga selalu tercurah ke haribaan Sayyidul Wujud wa Imamun likulli mawjud, Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat pengikut beliau ila yaumiz ziham au ila yaumil qiyamah. Kemudian ulun tidak lupa senantiasa mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya khususnya kepada panitia dan kepada sampian seberataan jamaah Masjid Al-Mukminin pada umumnya yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk menjadi imam subuh sekaligus mengisi majelis rutin subuh Rabu di masjid ini. Atas jasa baik yang telah diberikan, ulun hanya dapat membalas dengan doa, jazakumullahu khairan katsira, jazakumullahu khairan aufar. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan sampian seberataan dengan balasan yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Bapak, Ibu, hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga sudah memasuki hari yang ke-18 di bulan suci Ramadan. Mudahan kita selalu disehatkan badan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikuatkan dalam beribadah, menggunakan kesempatan umur yang ada, kesehatan yang ada, memaksimalkan sisa-sisa yang ada di bulan suci Ramadan ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Al-jannatu mushtaqatun ila arba'ati nafar." Surga itu rindu sangat. Surga itu sangat merindukan empat orang atau empat golongan. Apa yang empat golongan ini? Ini terbalik pang sebaliknya. Seharusnya kan kita nang rindu, merindukan surga itu. Tapi ini terbalik, surga nang malah sangat merindukan orang-orang yang empat ini. Apa yang empat itu? Mudahan kita termasuk golongan yang empat itu. Yang pertama, taliyil Quran. Orang yang ketuju, orang yang senang senantiasa membaca Al-Quranul Karim. Itu yang pertama. Apalagi ini di bulan suci Ramadan. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan suci Ramadan adalah bulan diturunkannya Al-Quranul Karim. Sebagai seorang muslim, patut dan seyogianya kita ihtiraman ngarannya, memuliakan bulan diturunkannya Ramadan ini. Dengan cara apa? Memperbanyak membaca Al-Quranul Karim. Himung kadang hati itu masjid-masjid, langgar-langgar, limbah tarawih itu tadarus, menghidupkan malam dengan tadarus Al-Quran. Syukur-syukur kita masing-masing pribadi jua senantiasa membaca Al-Quran di rumah. Nah, di rumah kita masing-masing atau di tempat kerja, di tempat gawian, sambil membaca Al-Quranul Karim. Sambil aja ditetakuni diri kita nih, berapa sudah terbaca Al-Quran, berapa halaman sudah, berapa juz sudah. Sudah hari ke-18 ini, mudahan kawa tahatamakan minimal sekali barang di bulan suci Ramadan. Bulan diturunkannya Al-Quranul Karim. Jangan sampai kita nang tergolong, uma, Al-Quran kadang dibuncu di rumah tu nah, di atas lemari berdebu. Ada yang di dalam lemari kada terkeluarkan, setahun sekali hanyar keluar bulan puasa. Mudahan tuh diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada bulan puasa aja sebenarnya. Hari-hari mun kawa di rumah itu, ujar Rasulullah, "Nawwiru buyutakum bitilawatil Quran." Tarangilah rumah kita itu dengan bacaan ayat suci Al-Quran. Bukan dengan lampu aja tah, zahirnya menerangi rumah, lampu. Tapi tarangilah dengan bacaan ayat suci Al-Quran. Nah, sekarang, usikum wa iyyaya nafsi. Ulun menasihati diri ulun pribadi dan kita yang berhadir di sini seberataan. Kadang, kebanyakan ulun memperhatikan ada beberapa orang, segelintir orang yang kada mengerjakan ini. Apa yang tertinggal? Ulun memperhatikan kadang buhan jamaah limbah ulun imam tarawih kadang kan keliling. Ada jamaah itu langsung limbah tuntung, a'udzubillah, mambil Quran, dudukan, langsung mulai, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Langsung mambil Quran, tenanglah, dudukan, langsung. Apa yang menurut ulun tertinggal? Yang ujar Rasulullah, "Iqra'il Qur'an ma syi'ta lima syi'ta." Nah, yang tertinggal lima syi'tanya. Ujar Rasulullah itu, bacalah ayat suci Al-Quran nang mana pian suka. Boleh aja. Ada orang kan nang ketuju baamaliyah tu membaca Yasin. Baca Yasin silahkan. Ada yang katuju imbah subuh baamaliyah membaca Waqiah, boleh baca silahkan. Nya hobi katuju, himung, senang dengan surah tersebut, boleh. Ada yang katuju imbah maghrib apa membaca Tabarak, silahkan, bagus. Nya fadilatnya masing-masing ada. Ada masing-masing fadilatnya. Cuma yang tertinggal apa? Lima syi'ta. Nah, ini kadang tertinggal. Apa niat, apa hajat kita? Maksudnya apa? Berdoa. Jangan kada pian berdoa. Usahakan berdoa. Terserah sampian handak sebelum membaca Al-Quran kah atau sesudah. Minta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat ayat suci Al-Quran. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatun lil mu'minin. Allah menurunkan Al-Quran itu sebagai rahmat dan sebagai penyembuh dan rahmat, syifa, penyembuh dan rahmat bagi sekalian alam. Nah, ini yang tertinggal kadang. Ulun pernah lah berkisah. Rasanya pernah ke bahari. Allahu a'lam sudah kah di sini berkisah. Ujar ulun, ini bukan rahasia perusahaan. Arwah kai bahari, almarhum kai ulun. Waktu masih imam di Sabilal. Nah, waktu masih sidin hidup, almarhum Haji Tarmiji Abbas kai kan. Bahari itu banyak orang datang kan, karena sidin imam besar di sana, bertahan berdiam di Sabilal itu, ada perumahan gasan kaum, gasan imam di situ ada. Jadi orang banyak datang beelang. Nang ngaran kakanakan lagi halus, ulun lagi SD, betakun. Imbah orang bulik beelang tu nah. Urang minta banyu. Kadang ulun menelinga aja nih, nang kakanakan nih. Menelinga bahari. Datang urang, urang datang. Guru minta banyu. Kenapa? Ujar sidin. Anak ulun wangal banar. Misalkan lah contoh nang rancak ulun dangar. Apalagi datang minta banyu, anu ulun doakan mudahan ini, nah, macam-macam. Eh, salah alamat jar sidin. Unda kada bisa jar sidin. Nah, itu sidin kadang nang banyak ulun dangar tu, kada bisa, salah alamat jar sidin. Minta banyu tu jar sidin bahari urang ke bati-bati situ nah jar sidin. Atau ke dalam pagar situ. Nah, banyak nang bisa membari banyu jar sidin. Kada, ujar jamaah tu, berkat pian. Tolong doakan. Nah, mun sudah berkat pian tu ngalih am. Ujar sidin apa sahutan sidin? Ayu ai mun kaya itu kita sama-sama beikhtiar berdoa. Nah, doa sidin. Ini banyu. Banyu, nah. Tuntung bulik. Nang ngaran si cucu ni betakun. Kai, apa nang pian bacakan meniup banyu tu tah? Apa jar sidin? Unda, ujar sidin. Ngaran urang tuha bahari lah, bahasa urang Banua Anyar, baunda. Unda jar sidin, apa saja ayat suci Al-Quran nang talintas di kepala pada waktu itu. Apa nang ingat ayat suci Al-Quran nang lewat tuh. Karena sidin, gawian sidin tu lah limbah sembahyang subuh imam di masjid, bulik ke rumah, tatarang ari, duduk, sumat duduk. Mbah itu urang beisyraq bulik ke rumah. Sambil bejamur tu nah, murojaah sidin tu, begurunum baut. Nah, begurunum, begurunumnya apa? Ngaji. Murojaah jar urang tu, meulangi hafalan. Sidin 11 tahun di Mekah mengaji, mengaji beduduk tuh. Jadi hafal Quran. Nah, apa aja ayat suci Al-Quran nang terlintas di kepala pada saat itu, jar sidin, baca. Ingat apa ayat. Imbah tuntung membaca ayat tu, seayat, dua ayat, tiga ayat, hanyar berdoa jar sidin. Salah satu doanya itu, Allahumma bibarakati ayatil Quran. Ya Allah, berkat ayat suci Al-Quran, allati qara'tuha fi hadzal makan, yang ulun baca di tempat ini, apa hajat urang tadi baca? Anu, anu, anu. Nah, itu. Itu rahasia perusahaan sebenarnya. Buka rahasia perusahaannya, kada apa-apa jua. Dibagi-bagi tah. Itu kisah bahari. Itu yang pertama. Jadi sesuai nang ujar Rasulullah, lima syi'ta. Apa niat, apa hajat kita. Kita ini ngaran nang di kepala kita ini keluarakan banyak tak masing-masing hajat orang. Nah, ada nang mudahan usahanya lancar, ada nang macam-macam aja tadi. Apa kita niat, apa hajat, minta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat ayat suci Al-Quran. Kalau nang Guru Bahrudin pasti tahu tuh. Nang di kitab tuh kan kadang sebelum mengaji orang ada bedarau, kalamun qadimun la yamallu sama'uhu tanazzaha an qaulin wa fi'lin wa niyyah bihi asytafi min kulli da. Nah, wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda jahli wa hirati, fa ya rabbi matti'ni bi sirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati. Nah, tuh lengkap banar nih itu. Nah. Cuman kita kadang nya kan dengar orang kada mengaji, kada paham. Tasarah pian doanya, kada bisa bahasa Arab, bahasa Indonesia, kada bisa bahasa Indonesia, bahasa Banjar, kada bisa bahasa Banjar, bahasa Jawa, mun kada bisa jua sakakali bahasa Inggris kah? Boleh aja. Intinya minta lawan Allah berkat ayat suci Al-Quran yang akan ulun baca ini atau yang telah ulun baca tadi. Nah, imbah baca Al-Quran. Apa pian niat hajat? Mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu satu. Nang tatinggal. Kalau ulun perhatikan. Nang kedua, amun kita tuh ada hajat lah. Nang kaya itu telah. Nang kaya tadi, contoh nang anak ulun jar wangal banar. Minta doakan lawan tuan guru, orang alim, habaib. Boleh. Ulun kada menangat, bagus. Itu babnya ada. Bab apa? Penjelasannya tuh di bab fadlul alim di kitab itu. Memuliakan, pembahasannya tuh memuliakan orang yang alim-alim. Karena al ulama warasatul anbiya, orang alim ulama itu pewaris para nabi. Boleh kita minta banyu, silahkan. Siapa tahu doa sidin, para habaib, orang tuan guru tuh lebih cepat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa tahu tuh. Boleh. Tapi alangkah lebih bagus lagi, misalkan pian handak mendoakan anak, mudahan inya tarang hatinya toh, misalkan. Umanya bedahulu, abahnya bedahulu mendoakan. Tuh pian menina. Ini bulan puasa kalau rajin lebih nih. Ulun yakin jemaah Al-Mukminin ini rajin berataan. Rajin berataan insya Allah membaca Al-Quran. Nah, sebelum membaca, mun kawa tuh pian membaca Al-Quran. Ini bulan puasa sudah bersih nih banyu. Andak botol di hadapan. Nah, banyu. Andak banyu di hadapan. Mengaji. Kenapa jadi ulun menganjurkan seperti itu? Ini kisah bujuran nih. Bahari ulun sekolah di Jawa, ada salah satu profesor, ini sudah jua ulun kisahkan di sini. Profesor nang masuk Islam gara-gara banyu. Ini nah banyu, kita tuh pian memperhatikan lah kadang lah. Orang beyasinan, bamaulitan, membaca burdah, bersalawat apa dan lain sebagainya. Ada orang nang rancak maandak banyu di hadapan tuh, banyak botol. Nah, itu diteliti oleh salah seorang misionaris. Misionaris itu apa? Orang nang bertugas membanyaki jamaah inya. Nah, jadi rancak tuh biasanya buhannya tuh ke gunung-gunung, nah, nang daerah nang kasihan nang apa pengetahuan Islamnya rendah. Jadi masukannya ke agama buhan sebelah. Apa yang ditelitinya? Kenapa jarnya orang Islam itu banyu bila bebacaan ada banyu di hadapan? Ditelitinya, diambilnya sampel banyu nang dibacakan ayat Quran lawan nang kada, langsung dibawanya ke lab. Kada maalang-alang lagi, bahari kisah sidin tuh, aku bawa ke Amerika jar sidin. Nah, takajut melihat hasil banyu nang dibacakan ayat suci Al-Quran, nang dibacakan salawat banyu nih. Lain 180 derajat, ada zat napakah di dalamnya itu tah. Nah, bulik ke Indonesia ya nang masuk Islam gara-gara banyu tuh ja. Jadi mun kawa pian lah mengaji andak banyu di hadapan nah di botol nah. Nah, mengaji tah. Tapi mun bulan puasa nih berhati-hati, siang mengaji, anu saking khusyuknya dua juz tiga juz mengaji, hayal. Nah, ajar minum lalu kisah kada ingat kah pulang eh. Tapi ingat aja insya Allah bulan puasa ingat aja puasa tah. Andak banyu di hadapan. Lain. Banyu yang dibacakan ayat suci Al-Quran tuh. Yakin aja pian. Nih, ujar Allah di dalam Al-Quran itu, "Wa nunazzilu minal Quran." Allah menurunkan Al-Quran tuh, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmah." Penyembuh dan rahmat bagi sekalian alam. Jadi kasan banyu, kasan kita seorang kah minum, kasan anak buah, terserah aja. Ndak baju di hadapan. Dua. Itu nang ulun perhatikan kadang kadada terlihat. Jarang orang menggawi. Satu berdoa, nang kedua banyu, kawa tuh, mun kawa. Niat tuntung atau sebelumnya, "Ya Allah, berkat ayat suci Al-Quran." Mintanya lawan Allah, kada lawan nang Quran tuh kada. "Ya Allah." Nah, itu format doanya. Berkat ayat suci Al-Quran nang akan ulun baca ini atau yang telah ulun baca tadi. Apa pian niat aja. Dua. Nah, nang ketiga, tiga nang handak ulun bahas. Nang banyak tertinggal, ya tadi langsung, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Apa nang tertinggal kira-kira? Kalau di sini insya Allah ulun tegawi aja bubuhannya rancak. Di Poltabes, di Langgar Poltabes, ulun imam tuh ulun dangarakan. Imbah tuntung tarawih kan buhannya membawai mengopi biasanya dulu, berokok sebilah dua ulah hanyar bulik ulun. Dangarakan. Ah, jalan bagus. Apa yang tertinggal kadang? Kirimi, hadiahi orang-orang nang sudah mendahului kita. Siapa? Kuitan kita, abah mama kita nang sudah mendahului, misalkan nang sudah kadada lagi, kai nini kita, dingsanak kita, paguruan kita, kirimi. Amun kada bisa batawasul bahasa Arab, bahasa Indonesia. Kan, tapi contohnya banyak aja sudah di buku Yasin tuh. Mun kawa dihapalakan nang tawassul ila hadratin nabiyil mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam itu dihapalakan tuh nah. Karena ujungnya khususan ila ruhi, ila ruhi, ila ruhi. Nah, sambatakan ngarannya. Tuh. Amun ada nang baucap, ni ampun maaf lah. Amun ada tuh urang nang baucap lawan pian, "Bah," jar, "bapak mengirimi nang sudah mati. Putus sudah amalnya." Bujur aja putus sudah. Nang mati tah. "Bapak," jar, "kita mengirimi bacaan Quran tuh." Mun ada nang baucap nang kaya itulah, pian jawabnya kini ulun lajari nah. "Bah," jar, "mengirimi nang sudah mati tu, amun nah sampai." Misalnya ada tah nang baucap, nya ngalih pian bubuhan wau tu pangarasan. Pangarasan. Kada mau pang nya manggawi nang kaya itu. Haul kada mau, batahlil kada mau. Nah, sudah. Mun kada percaya, ucapi nang kaya ini nah, ulun melajari. Bahari paguruan ulun melajari gini. Amunnya kada percaya, ento kada bakalan sampai jar. Pian mati dulu sehari. Suruhakan nang kaya itu. Pian mati sehari. Ulun ikhlas toh, handak minta berapa request pian, sejuz kah, dua juz kah ulun mengajiakan nah. Ayo, ikhlas ulun. Asal pian mati dulu. Imbah itu isuk hidup pulang. Lapor lawan ulun pulang. Toh. Nah, kada sampai toh, misalkan lah. Nah, sampai kah kada? Mun kada percaya toh, suruh mati dulu. Kena kita kirimi. Minimal Fatihah empat lah kita kirimi. Handak minta bacakan apa nah? Mukaddam 30 juz kah? Cariakan urang 30 ikung. Mun kada percaya tah. Bahari paguruan ulun lah, nya Allah yarham, meninggal sidin sudah. Tuh urang alim, urang hawas. Nang, jar sidin. Tuh di makam belakang, waktu di Benua Anyar, ulun masih di Benua Anyar. Nang, jar sidin. Yakanya kita nih, nah, kita dibukakan hijab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mata kita nih, nah, dibukakan hijab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditampaiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukah bisa bubuhannya tuh jadi. Bilanya lewat kuburan dah, napa di pinggir tuh nah duduk banyak di sini nah. Tuh, dudukan. Nang kada tapi dikirimi olehnya dudukan berataan, tapi nang kasian tuh, nang kelihatan nang kasian, nang kada tapi dikirimi oleh nang masih hidup. Kadada ingat sama sekali nang masih hidup. Nah, jar, minta kiriman. Yaka hidup toh, yaka melihat tah. Tapi kita kada melihat. Nah, sidin meninggal dah. Nah, memadahkan ulun dah hari. Nah itu. Ini sesuai nang ujar Rasulullah. Tasaddaqu an anfusikum wa an mautakum. Rasulullah menyuruh, sedekahilah diri kalian. Ini diri kita ini perlu disedekahi walaupun masih hidup. Wa an mautakum, dan orang-orang nang sudah mendahului kita. Siapa? Banyak nang sudah mendahului kita. Kai nini, kuitan, misalkan kada lagi. Kirimi. Dengan cara apa kita mengirimi? Satu, alternatif pertama. Walau bisyurbati ma'in. Misalkan pian mampu, ada kelebihan harta, haulnya misalnya sampai sudah, undang jiran tetangga, mahaul. Nah, mahaul. Naik ke rumahan orang kan, babacaan dah. Nah, nang babacaan tu takana poin kedua. Poin satunya, walau bisyurbati ma'in. Pian menjamu kalo, besaruan tu pasti pian besesurung imbah tu. Nah, sesurungan pian tu nah, bestek kah, nasi apa, sup kah, masak habang kah, wadai kah, itu jadi sedekah bagi diri kita sorang dan orang yang sudah kita hendak hadiahi itu. Siapa? Mahaul siapa kita? Walau bisyurbati ma'in, walaupun pian hanya menjamu dengan segelas air aja. Misalkan besurungan banyu aja. Tapi asa kada mungkin pang, rancak biasanya orang besaruan tu, bah. Paling kada masak habang hintalu pang biasanya. Minimal banar tah. Apalagi nang misalkan rumah nang ganal-ganal di sini rumahnya nih, bubuhan, masya Allah, berataan dari Melati ini ganal-ganal kalau rumah, nah, kada mungkin kada mau makanan, makanan. Nah, itu jadi sedekah kita. Tapi berataan orang kada sama lah. Nah, ada nang kada mampu menjamu orang. Nah, ini alternatif kedua. Berataan bisa menggawi. Fa in lam taqdiru syai'an, kada kawa kita menjamu orang, fa bi ayatin min kitabillah. Ini alternatif kedua. Maka hadiahilah, sedekahilah diri kita sorang dan orang nang sudah mendahului kita itu dengan bacaan ayat suci Al-Quran. Pian mengaji itu nah. Nah, makanya berdoa dulu. Kirimi kuitan. Utamanya lah kuitan nang sudah kadada. Kai nini kita, paguruan kita kirimi. Himung sidin. Insya Allah sampai. Mun kada sampai, jangan kada yakin pian, sampai insya Allah. Nya memahami hadis tu jangan sepanggal-panggal. Nya kadang madahi, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin." Ya, bujur aja. Anak cucu Adam mati, putus segala amalnya, tapi kan ada. Sadaqatin jariyah, au ilmin yuntafa'u bihi, au waladin salihin yad'u lahu. Mudahan kita termasuk ke golongan au waladin salihin yad'u lahu. Anak nang soleh nang mendoakan kedua ibu bapak. Sampai ini nah, masuk terus amal jariah, sedekah jariah, pian menyumbang, nah sedekah masuk. Selama masjid ini masih dipakai terus, sedekah jariahnya jalan terus. Au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu nang kita lajari, kakanakan mengaji, misalnya melajari mengaji, itu selama inya masih mengaji, inya terus jalan terus. Waladin salihin yad'u lahu, anak nang soleh. Jadi jangan kada kirimi. Ini nah, nang tuha-tuha banyak sini kalau lah. Nah, coba pian berpikir. Kadang tuh kita ingatan kuitan apa nang bila keingatan kuitan tuh nah diganang keingatan kuitan, keingatan. Kirimi ya. Al-Fatihah. Kirimi Fatihah empat kah minimal. Ulun handak tulak kuliah subuh nih nah, motor tuh dingin lah, mobil kita tuh coba pian hidupi, dingin lah. Handak belum panas, apa RPM-nya tuh masih tinggi. Kada bagus lah dibawa langsung digas motor itu. Nah, menghadangi RPM tinggi turun nih. Liridhaillahi ta'ala wal qabul ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Nah, kirimi orang nang sudah mendahului ini. Siapa ulun? Khususan ila ruhi. Nah, sambil menghadangi dingin RPM turun, nah, baca Fatihah empat. Kadang tuh hidupi mobil, tak hidupi. Dah. Kirimi, mun kita ingat lawan kuitan, nah, kirimi. Al-Fatihah. Ingat kuitan, Al-Fatihah. Utamanya nang sudah kadada lah. Nang sudah kadada kuitan kita tuh. Al-Fatihah. Nah, ingat kirimi. Mun nang masih hidup, Jangan Al-Fatihah dikirimi. Masih hidup, Al-Fatihah aja. Masa salah tuh, nah, ya bujur. Munnya masih hidup tuh kirimi baras, kirimi duit, nah, kirimi wadai. Nah, itu mun masih hidup, masa masih hidup dikirimi Al-Fatihah, mendoakan lakas mati banar ini gitu. Mengharap warisan. Misal, israf dah. Mendoakan, mendoakan. Kemudian, فإن لم تعلموا شيئا من كتاب الله, tapi kada mungkin. Kalau kita kada mampu, kada bisa membaca ayat suci Al-Quran, nah, kada mungkin. Pian bisa berataan minimal Fatihah, minimal Fatihah empat. Kalau kada mampu, bisa jua. Nah, terakhir, alternatif terakhir, فادعوا له بالمغفرة. Doakan keampunan mereka. Doakan keampunan sidin-sidin. Gitu. Mun kada mampu membaca ayat suci Al-Quran. Makanya ujar ulun, jangan tertinggal, jangan kada, jangan kada. Sembahyang babaya satumat aja tuh nah membaca رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا nang lima kali itu, jangan kada. Minta ampun, keampunan, kasan siapa gerang? Kasan diri kita. رب اغفر لي, artinya apa gerang? Ampuni ulun ya Allah. ولوالدي, kedua ibu bapak ulun. Lima kali. Nyaman banar kita tuh mun handak dicap, dicap atau ditulis oleh Allah sebagai anak nang berbakti lawan kuitan. Tok, baca nang itu. Kita nah membari kuitan semiliar duit. Semiliar. Belum tentu ditulis atau dicap oleh Allah sebagai orang nang berbakti kepada kedua ibu bapak. Malah banyak menyakiti hati sidin selama hidup. Nah, caranya kayak apa? Ini tadi, رب اغفر لي ولوالدي. Mudahan kita tuh nah ditulis atau dicap, distempel oleh Allah, nih anak nang berbakti kepada kedua ibu bapak. Tambahnya lagi, أستغفر الله لي وللمؤمنين والمؤمنات. Ya Allah, ampuni ulun, ampuni kaum muslimin muslimat. Siapa muslimin muslimat, mukminin mukminat? Ya, nang sudah mendahului kita tuh. Makanya jangan tertinggal. Babaya menggawi nang itu aja setumat. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dua, تالي القرآن nang pertama, nang dirindukan banar oleh surga. Nang kedua, وحافظ اللسان, orang yang senantiasa menjaga lisannya. Jaga lidah kita nih, lisan nih lamah barang nih, hati-hati. Barangnya lamah, dalam muntung kita nih japai barang lamah, tapi kawa menembus alahan daripada jarum. Kawa menembus apa yang tidak dapat ditembus oleh jarum. الكلام ينفذ ما لا تنفذه الإبر. Nah, ujar pepatah Arab tuh, kawa menembus apa yang tidak dapat ditembus oleh jarum, perkataan. Nah, jadi hati-hati kita. Mengatur kata-kata, bapander, jangan menyakiti orang, jangan menggibah orang, jangan memfitnah orang. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka berkata-katalah yang baik. Kalau kada mampu berkata-kata yang baik, maka alternatif yang bagus adalah banyak berdiam. Lebih baik berdiam. Tapi maksud konteks berdiam di sini adalah sesuaikan. Berbicaralah pada porsinya. Mun urang tuh memanderi kita bapander, kada mungkin jua kita badiam kalo. Pander cuman dijaga maksudnya tuh. Guru Bahrudin misalkan memanderi ulun, masa ulun badiam aja. Sidin padahal handak memanderi ulun, kada mungkin. Nah. Jadi ada jar pepatah nang bagus, apa istilah yang bagus, sedikit bicara, banyak bekerja. Bagus jar. Belum tentu. Sedikit bicara, banyak bekerja tuh bisa dua kemungkinannya. Sedikit bicara, banyak bekerja, dua aja tak. Satu, orang nang main catur. Maka dulu pander main catur itu nah, nah. Sah. Itu aja pandernya. Nang kedua, sedikit bicara, banyak bekerja, bahkan kada bapander sama sekali, maling. Bah, adalah maling tuh pandernya membuka lawang, bakal guringan jadi aja lawan kawannya. Bagawi ai lagi nya, kada banyak bapander. Kebalikannya salah jua munnya. Banyak bicara, sedikit bekerja. Bahkan kada bekerja sama sekali. Siapa? Urang gila. Banyak bapander, ah, urang gila. Tapi kadada bagawi sama sekali. Nah, maksudnya di sini itu tadi. Kada kawa jua dipatok nang kaya itu kita tuh. Sesuaikan, sesuai porsi. Kada mampu berkata-kata yang baik, lebih baik banyak diam. Man somata naja. Kemudian yang kedua sudah. Taliyil Quran wa hafizil lisan. Itu dirindukan oleh surga. Nang ketiga, wa mut'imil ji'an. Wa mut'imil ji'an. Orang nang senang memberi makan orang yang kelaparan. Utamanya anak yatim, piatu, fakir, dan miskin. Nah, apalagi ini bulan puasa nih, membukakan orang puasa, wah, luar biasa pahalanya. Dua, tiga. Nang terakhir, wasaimin fi syahri Ramadan. Orang yang berpuasa di bulan suci Ramadan. Nih kita nih, mudahan kita terjaga puasa kita. Jangan sampai puasanya hanya menahan lapar dan haus saja. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas. Berapa banyak orang nang berpuasa, nang didapatnya itu hanya lapar dan haus saja karena kada menjaga. Nah, ya kah? Berapa dah? Empat. Satu, dua, tiga, empat. Taliyil Quran, orang nang senang membaca Al-Quran. Wa hafizil lisan, orang nang senantiasa menjaga lisannya. Wa mut'imil ji'an, orang yang memberi makan orang nang kelaparan. Nang ketiga terakhir, wasaimin fi syahr Ramadan. Mudahan kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan lulus berataan, jar ulun lah. Minggu tadi sudah dibahas, mudahan lulus kita berataan tuh. Sekolah nih, sekolah setengah bulan aja lagi, kada sampai setengah bulan sekolah nih. Mudahan lulus berataan, berikit nah. Asar Ramadan nih berikit, asarnya nih nah. Nah, ini banyak orangnya. Mudahan asar seperti ini, ini nang diharapakan. Kita di ibarat tuh batu nang karas dititiki banyu tarus, tok, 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 pecah lah. Nah, besi dicatuk tarus, nah, kawa jadi lading parang, ya kah? Nah, dicatuk tarus, ditempa, dilatih tarus. Nah. Dilatih sebulanan nih, nah, besubuh di masjid tarus. Mudahan ai imbah puasa kena besubuh tarus di Masjid Al Mukminin. Itu harapannya. Mudahan lulus berataan tadi. Kalau perlu bebanyak, bebanyak, bebanyak lagi. Nah, mengajak anak bini, ayo, ayo, ayo. Nah, yang sudah terbiasa, ayo kita nah, ayo. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah empat golongan orang yang insya Allah dirindukan oleh surga. Mudahan kita termasuk salah satu atau seberataan golongan itu. Amin ya rabbal alamin. Ini saja mungkin yang dapat ulun sampaikan. Mudahan nang sedikit ini ada manfaat dan maunahnya. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta reda, minta halal. Ada pertanyaan pinanya sedikit nah. Terima kasih Guru apa yang sudah disampaikan. Tadi kita membahas tentang empat golongan yang dirindukan surga, yaitu yang selalu membaca Al-Quran, kemudian menjaga lisan, orang yang senang memberi makan di saat lapar, kemudian orang yang berpuasa di bulan Ramadan, dan juga sebelum membaca Al-Quran atau sesudahnya, sebaiknya kita berdoa, tanamkan niat untuk apa kita membaca, kemudian siapkan air, lalu kirimkan pada orang-orang yang telah mendahului kita. Nah, barangkali dari jemaah masih ada yang ingin ditanyakan hal-hal yang belum jelas atau kurang dapat dipahami. Silahkan. Ada yang lain dulu kah? Ada. Biasa. Langganan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Saya menggarisbawahi ini yang nomor 2 tentang hifdzul lisan, menjaga lidah. Tetapi melihat kenyataan bahwa Allah itu adil. Jadi kita ini diciptakan ada nang pendiam, ada nang pemandir. Terlalu banyak nang bapandir kada bagus jua, bediaman berataan kada baik jua. Nah, jadi ini merupakan keadilan dan itu insya Allah, Allah memasangkan untuk Pasangan hidup. Kalau nang laki pendiam, insya Allah ketemu bini nang pemandir. Bila bini nang pendiam, insya Allah nang laki pamamaian. Nah, jadi dengan keadilan ini masing-masing menjaga. Nang pendiam harus bisa bepandir, kemudian nang pamandir harus bisa pendiam. Jadi kita diciptakan ada lidah, ada telinga. Ini harus bekerja secara seimbang. Umumnya urang nang pamandir itu kecenderungan tuli. Tuli nang dimaksud adalah kada tapi memperhatiakan pandiran urang. Nah, jadi usaha-usaha ini kayapa supaya seimbang ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, terima kasih. Atas masukan dan pertanyaannya. Belum tentu jua pasangan tu teketamu nang badiam lawan pamandir. Ada jua nang pamandir badadua lantih, ada. Ada. Makanya, "Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Itu dalam Al-Quran kan, lita'arafu itu supaya saling mengenal, limbah saling mengenal, kalau kita sudah saling mengenal, bisa paham, jadi bisa menyeimbangkan. Oh, bini pamandir, misalkan seorang padi, jangan tapi banyak pandir aja, nah, kaytu nah. Walaupun banyak pandir, bisa-bisa menyeimbangkan. Makanya di awal itu kan, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir." Barang siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhir. Maksudnya harus syarat utamanya kan gitu. Yang pertama beriman dulu kita. Mudahan dikuatkan iman oleh Allah Subhanahu wa taala. Nang iman ini nih ngalih. Ujar ulun kadang al-iman yazdad wa yanqus. Iman kita ini kadang naik, kadang turun. Ulun harat malam tadi imam di masjid di Poltabes. Yakanya maumpatakan nafsu, bisa kada turun ulun imam tuh malam tadi. Sembahyang di rumah aja sudah nih. Telepon panitia, kawa aja kalau kada nyaman awak tuh. Salamah banar awak nang kaya agar-agar. Nah, kaytu. Tapi berdoa, mudahan kita tuh ditambah iman kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Nya ngalih kadang berputar ya. Supaya jar tadi, supaya kawa apa, seimbang, ya kah? Nah, itu. Kita berdoa ke hadrat Allah Subhanahu wa taala, senantiasa memohon la haula wala quwwata illa billah. Tidak, tiada daya dan upaya. Kita kada ada daya dan upaya selain pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala, selain berusaha. Berusaha mudahan seimbang. Maksudnya seimbang, ya tadi, melihat sikon. Kada kawa jua, harus ada nang bapandir. Kalau bediam aja seberataan, salah. Melihat kemungkaran, maulah kita kada bapandir. Harus ada yang bersuara. Harus ada yang bersuara. Mun badiaman ja berataan, ulun kada kawa bapandir di sini nih. Disuruh bediam aja ya kalo. Nah, ya harus balance berataan tadi. Mudahan tadi kita diberikan kawa, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala taufik dan hidayah. Kawa maanuakan itu tah. Nah, ini saja mungkin, ada kata tambahan nang masih bingung tadi mungkin apa itu nah. Tadi. Gusti, Pak Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di bulan Ramadan ini, Guru, karena lapar dan haus, kelihatannya banyak badiam pang. Tapi WA main tarus, Guru, nah. Nah, jadi apakah kita menggunakan tangan ini untuk main HP disebut lisan juga, sehingga mungkin nanti di dalam memicik HP itu atau WA itu banyak gibah, menggunjing. Apakah ini termasuk kada menjaga lisan juga? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ringkas ulun jawab, termasuk. Kita zaman lain sudah. Zaman menghadapi zaman teknologi sekarang ini sudah berubah, kada kaya dahulu lagi. Dahulu berbuat maksiat itu harus keluar rumah. Zaman sekarang berbuat maksiat di dalam kamar ulang kada tahu. Gara-gara nih barang nang ini nih. HP. Ya tadi termasuk. Urangnya di dalam rumah, kalau bahari, misalkan lah bahari menonton nang kada bagus harus becari tempat nang kawa kaya bioskop dan lain sebagainya. Wahini dalam rumah, pian otomatis, apalagi urang nang kakanakan wahini nih download TikTok kah jar. Geser, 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 itu telihati sudah nang kada baik. Dalam kamar aja kan. Ini tantangan kita zaman sekarang. Bujur aja kada bapander urangnya. Kita kada bapander. Tapi ini tangan main sama aja hitungannya. Sama dengan menggibah urang, memfitnah urang dan lain sebagainya. Bujur aja kita kada bapander muntung, tapi tangan nang main. Nah, oleh karena itu ujar Rasulullah, saat alternatif yang paling baik kalau kita hendak melakukan sesuatu, nih senjata utama kita, sal domir. Tanya hati kecil kita. Hati kecil itu kada bakalan badusta. Pian handak melihat duit di jalanan, lain duit pian. Nafsu ni bapander, ambil, kada melihat urang. Tapi hati kecil, nya bergejolak di dalam tu perang. Lain ampun ikam. Lain ampun. Sal domiro, itu istilah Arab. Tanya hati kecil kita, bujurkah gawian kita ni sudah? Bujur kada? Insya Allah kalau bertentangan dengan syariat, inya menentang. Hati kecil tu kada mau berdusta. Bujur kada sudah? Nah ini, kadang ini tantangan zaman nih. Usikum wa iya nafsi, kada pian aja. Ulun pun melihat situasi zaman sekarang, makanya kita tantangan urang tuha wahini harus bisa memfilter nih. Ulun ada melihat orang tuha tuh nang membatasi jamnya, jamnya sekian kada boleh mengikuti HP anak tuh. Atau dibatasi nang kaya YouTube apa macam tuh kan, nang kakanakan halus ada filternya wahini. Harus bisa-bisa kita. Dan dikontrol, jangan dilihatakan. Jangan dilihatakan banar kakanakan tuh mengikuti HP tarus sambil dilihati ai. Kalu ai inya talihati apakah, tatonton apakah dan lain sebagainya. Atau berhubungan lawan jenis kah. Bujur aja di rumah, soalnya video call nih. Dalam kamar, kada betamuan. Kalau zaman bahari pian mungkin handak betamuan lawan nang lawan jenis, calon nih kisahnya. Pacar. Ada zaman wahini kan kaya itu, bapacaran. Kakanakan bahari harus keluar rumah, wahini nah, di dalam kamar, kunci klek lawang, kada nang tahunya. Jadi hitungan zaman wahini nang kaya ibadah kita tuh wahini, zaman wahini bapander, apalagi apa, bapander, berkomunikasi, apalagi dan lain sebagainya. Pokoknya hitungannya nang kaya puasa jadinya. Puasa ini makanya yang diseru oleh Allah, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Yang kada beriman kada diseru oleh Allah Subhanahu wa taala. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang diseru dan dikiau ini orang-orang beriman. Masalah puasa nih. Dan ujar Allah, wa ana ajzi bihi, aku yang memberikan balasannya. Urusan puasa nih. Coba pian lihati urang nang berpuasa, pina sigar, pina liut banar. Oh, jar. Siang-siang pina liut. Lamah, pina lamah. Belum tentu, siapa tahunya kada puasa. Kada tahu. Pina liut jar. Nah, di hadapan kuitan pina liut. Sakalinya ngopi dalam kamar. Sore, muak, jar kuitannya, maka sahur tadi kada masak mi. Muak mi. Babila makan minya. Nah, kada ketahuan. Ini urusan kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekarang ulun mengambil kesimpulan lah, kadang ulun, kita tuh perlu meneliti, menganalisis zaman wahini itu nah. Jadi gawian kita tuh wahini, ibadah kita tuh jadi kaya harus nang kaya puasa, tergantung iman. Mudahan kita dikuatkan iman oleh Allah Subhanahu. Ini tantangan zaman akhir zaman. akhir zaman. Makanya, ya Allah, ujar ulun, tanda-tanda akhir zaman itu sudah kelihatan memang. Ilmu dicabut, intizaan, ilmu itu dicabut, kada beburubut langsung, kada. Pak, dicabut ilmu itu dari bumi, kada. Tunggal ikungan nang urang alimnya habisan. Tuh dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tanda akhir zaman sudah. Kada sanggup lagi sudah sidin, tinggalakan aja sidin. Nah. Jadi sama lawan puasa. Jadi kita nih, ini lisan kita nih bapander lah. WA itu kada ketahuan kita bachat, kada ketahuan lah urang. VC di apa, video call kada ketahuan, kanakan tuh di kamar. Sama lawan puasa, ibadah puasa ini kadada urang nang tahu, di higa pian kadada nang tahunya. Itu urusan kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ana ajzi bihi, ujar Allah. Aku urusanku nang memberikan pahalanya nih lawan urang nang berpuasa nih. Karena ayo, nang sigar kelihatan sigar, dipadahakan kada puasa belum tentu. Mungkin awaknya karena kuat sigar seharian kadada kelihatan lusu loyo. Tapi nang loyo kada tahu kita, sekalinya harau kisahnya loyo tapi padahal kada puasa. Nah, jadi seperti itu. Nih, takuni kita pulang bulikakan. Itu modal utama sebenarnya. Sal domiro, tanya hati kecil kita. Mudahan lah, mudahan, mudahan. Doakan ulun, doakan pian jua, kita sama-sama mudahan senantiasa dijagakan iman kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini saja mungkin ya. Nah, sedangkah, nah, sedang kita tutup ini supaya sampat isyrok. Nah, sudah habis tinggi pulang, ketinggian pulang. Minta ridha, minta halal, minta ampun ulun terdapat banyak salah dan khilaf. Ulun akhiri dengan ucapan hasbunallah, sayu'tinallahu min fadlihi wa rasuluh, inna ilallahi raghibun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salat isyraq. نويت لله تعالى، اللهم إني أعوذ بك من الشرك والشيطان. صلي صلاة الإشراق لله. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد.